hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo nzuonx daaih buangh doic caux Zeux Jiem En oc, yiem naaiv duqv maaih qangx caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Giduc mienh nyei zien sienx fim, fai zien Giduc mienh maaih nyei sienx fim se hnangv haaix. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc maaih kuv fienx zoux ziangh maengc, yaac maaih kuv fienx fai bun kuv fienx longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo sai-diex duqv fiev naaiv buonv Ko^lin^to bun taux jiu-baang dongh ninh mbuo maaih waac-naaic, lengc jeiv nyei naaic taux daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih maaih nyei fai, fai daic liuz nyei mienh aengx haih nangh nyei fai. Naaiv benx longc jienv haic nyei gorn-ndoqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv taux sienx fim, dongh mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei sienx fim, se gorngv maiv maaih nangh daaih nyei jauv nor, mbuo sienx nyei jauv yaac za'gengh hnangv benx nduov nyei waac, nduov nyei jauv, fai maiv haih tengx duqv mbuo, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh bun Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Weic naaiv maaih hnoi dongh sienx ninh nyei mienh yaac aengx duqv nangh daaih. Weic naaiv cingx daaih benx hnangv jangx gorn-ndoqv bun taux mbuo nyei sienx fim. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei aengx borqv jienv mangc taux deix naaiv norm dorngx. Yiem Gong-Zoh 15 zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv taux se weic Ziouv nyei en ziangh jienv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, yie oix doqc da'yietv yiemc jiez gorn mingh taux 11 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux, maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Nqa'haav ninh hinc bun Yaagorpc buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Maiv gunv yie se hnangv dauh maaih maiv gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor, yietc zunv gong-zoh yie zoux faix jiex. Yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie hnangv haaix nor se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh, yie zoux gong gauh kouv jiex. Mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Haaix dauh dongh sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv, meih oix njoux wuov dauh nyei maengc. Meih nyei nziaamv oix nzaaux nzengc wuov dauh nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv laengz zingh meih nyei kuv fienx, bun Ziouv Yesu tengx korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi tov meih nyei Singx Lingh zoux gong, porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun taux yie mbuo zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev, Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm jiu-baang, dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun meih nyei Singx Lingh zoux gong ei jienv Ging-Sou nyei waac, tengx Iu-Mienh dongh muangx ih hnoi naaiv duqv muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, yaac za'gengh mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh korv-lienh bun taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aah, laengz zingh meih weic Ziouv nyei en yie mbuo cingx daaih duqv ziangh jienv. Weic Ziouv nyei en yie mbuo cingx daaih duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Weic Ziouv nyei en yie mbuo Iu-Mienh cingx daaih duqv maaih lamh hnamv yaac duqv sienx kaux meih. O Ziouv aah, tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo kaux bangc meih nyei en gu'nyuoz liuz, ziux goux jienv ganh nyei ziangh maengc, zunh meih Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx dongh diuc hnyouv zoux Ziouv nyei gong jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov meih korv-lienh bun yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh dorh, joux-joux waac gorngv cuotv daaih za'gengh benx Tin-Hungh bun gorngv cuotv daaih weic bun taux mienh muoz-doic haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, duqv orn hnyouv, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, liuz dauh dauh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Weic naaiv mbuo oix mangc yiem da'luoqc yiemc jiez gorn mingh nor, mbuo buatc taux longc jienv jiex dongh Baulo duqv gorngv taux weic Tin-Hungh nyei en ninh cingx daaih haih souv jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh nyei en ninh cingx daaih zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv mingh taux haaix, zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv, zuqc mienh hoic, zuqc lorz-bieiv zong, zuqc mienh haaix nor lorz jauv oix daix ninh, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, Yiutai Mienh lorz jauv mv dongh mv bieqc hnyouv ninh, lorz jauv oix daix, oix ndau wuov fietv ninh nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh. O mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo buatc taux ninh nzutv zunv gorngv taux longc jienv haic nyei se Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ih zanc ninh zunh nyei kuv fienx, ninh duqv maaih leiz zoux gong-zoh, duqv maaih leiz zunh kuv fienx, duqv maaih leiz fu-sux Tin-Hungh, yaac duqv fiev naaiv zeiv fienx. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en yiem ninh nyei maengc. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv, weic Ziouv nyei en hnangv nor, cingx daaih hnangv naaiv nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, fai maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu yaac fih hnangv. Tin-Hungh nyei en bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Mv baac haaix dauh dongh goiv hnyouv zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo lomh nzoih mangc gorngv, weic Ziouv nyei en ziangh jienv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh jienv, fai mbuo zoux nyei gong, fai mbuo yiem njiec naaiv lungh ndiev baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo weic Ziouv nyei en ziangh jienv. Weic naaiv oix bun mbuo mangc buo norm dorngx dongh longc jienv gorngv taux ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv norm dorngx, da'yietv norm ndau wuov hoc-dauh, weic Ziouv nyei en ziangh jienv. Ziouv nyei en bun mbuo duqv buatc Ziouv Yesu. Ziouv nyei en tengx mbuo duqv buatc Ziouv Yesu, fai duqv hiuv, duqv sienx, duqv kaux Ziouv Yesu. Ei jienv Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic aac, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, yiem da'feix yiemc, dongh gorngv taux kuv fienx, Yesu daic mingh biopv jienv aengx nangh daaih. Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu biux mengh bun ziex dauh duqv buatc. Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei en yiem Yesu nyei maengc. Liuz Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu hinc bun camv dauh duqv buatc. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Yiem gorn duqv buatc nyei mienh se hnangv naaiv. Yiem da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh yaac hinc bun Bide buatc. Nqa'haav aengx hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh. Bide duqv buatc, gong-zoh 12 dauh duqv buatc liuz, aengx da'luoqc yiemc hnangv nor, nqa'haav aengx hinc bun 500 lengh dauh duqv buatc, gorngv taux Yesu ziangh jienv. Liuz aengx hinc bun Yaagorpc. Setv mueiz daaih ninh, Baulo duqv gorngv hnangv nor, nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Mienh muoz-doic, maiv gunv yie se hnangv dauh maaih maiv gaux nyei mienh cuotv seix daaih nyei mienh orqc, maiv gunv ninh ganh hnangv jangx benx faix haic nyei, yiem gong-zoh yietc zungv dongh Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih, Yesu hinc bun deix gong-zoh mbuo buatc. O mienh muoz-doic aac, Baulo ninh gorngv taux hnangv jangx ninh benx nqa'haav laai jiex wuov dauh gong-zoh, dongh maiv puix duqv buatc Ziouv Yesu. Mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux ninh, bun ninh duqv buatc Ziouv Yesu. O mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv Yesu hinc bun Baulo buatc yiem haaix, jangx duqv nyei fai? Jiex daaih mbuo maaih camv nzunc naaiv oc. Jiex daaih yiem naaiv dienx taaih yie maaih qangx zunh doz yiem Gong-Zoh sou, dongh mbuo gorngv taux yiem Gong-Zoh 9 zaang, Baulo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, dongh ninh mingh oix hoic jiu-baang nyei ziangh hoc, mingh Ndaa^matv^gatc, zorqv zeiv nduov wuov domh sai mienh nyei zeiv nyei sou daaih maaih leiz oix hoic jiu-baang fai hoic Giduc mienh. Yiem ndaamv-jauv nyei ziangh hoc Yesu hinc bun ninh duqv buatc. Yie oix doqc Ging-Sou weic bun mbuo lomh nzoih mangc liuz jangx gaax. Yiem Gong-Zoh 9 zaang 5 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, Yesu ganh gorngv, Yie se haaix nor? Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Ziouv Yesu ganh duqv hinc bun Baulo duqv buatc. Dongh naaiv norm ziangh hoc ninh cingx daaih duqv goiv hnyouv zoix yungz daaih. Ndaangc naaic Baulo maiv gaengh duqv zoix yungz. Ndaangc naaic Baulo maiv gaengh duqv sienx Yesu. Ndaangc naaic ninh maiv bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv. Ninh zoux doqc dongh sienx Yesu nyei mienh, zoux doqc dongh sienx kuv fienx wuov deix fai sienx Yesu wuov jauv mienh. O mienh muoz-doic aac, mv baac naaiv norm ziangh hoc ninh cingx daaih mengh baeqc bieqc hnyouv hiuv duqv dingc taux zoix yungz nyei jauv. Ninh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh ninh hiuv duqv gorngv dongh ninh buatc nyei njang naaic se Ziouv Yesu hinc bun ninh buatc. Yesu ganh mbuox ninh gorngv, Yesu se dongh ninh zoux doqc zoux hoic wuov dauh. Ninh maiv zeiz ging borqc dongh Giduc mienh. Ninh maiv zeiz ging borqc jiu-baang, mv baac dongh ninh zoux nyei jauv naaic, ninh ging borqc fai hoic Ziouv Yesu. Weic naaiv, weic Ziouv nyei en, Baulo duqv ziangh jienv. Weic Ziouv nyei en, Baulo duqv buatc Ziouv Yesu hinc cuotv bun ninh duqv buatc. Mienh muoz-doic, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, Yesu za'gengh hinc bun mouz laanh mienh duqv buatc. Gong-zoh nyei ziangh hoc duqv caux Yesu juangc maengc juangc nyanc juangc hopv, mingh mingh daaih daaih dongh Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Liuz nqa'haav Yesu daic mingh faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh duqv buatc Yesu hnangv. Duqv caux Yesu juangc nyanc juangc hopv hnangv baamh gen ndau wuov mingh mingh daaih daaih nyanc hnaangx nyei jauv. Liuz Yesu hinc bun Baulo hnangv Baulo gorngv, ninh hnangv jangx benx nqa'haav laai jiex dongh duqv buatc Ziouv Yesu, dongh ninh goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Dongh naaic norm ziangh hoc Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv. Liuz Yesu hinc cuotv bun ninh buatc. Yiem naaic daaih lungh ndiev mienh fih hnangv nyei duqv buatc Ziouv Yesu se dongh mbuo goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu se ziangh jienv nyei ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Ziouv Yesu oix hinc bun dauh dauh lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, dongh goiv hnyouv sienx kaux Yesu, zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu, bun mbuo duqv buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz. Mbuo nyei m'zing mangc mv duqv haih buatc Yesu hnangv jangx hmien doix hmien hnangv gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc buatc. Mv baac Yesu biux mengh Yesu ganh bun mbuo duqv buatc. Yiem Ging-Sou nyei waac, 66 buonv naaiv Ging-Sou nyei waac, dongh biux mengh taux Ziouv Yesu bun mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv zipv Yesu benx ninh Njoux Ziouv, duqv zoix yungz daaih benx da'nyeic nzunc cuotv seix fai zoix yungz daaih. Wuov laanh mienh duqv buatc Ziouv Yesu, duqv hiuv gorngv taux Yesu se benx ninh nyei Njoux Ziouv. Naaic se dongh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih duqv buatc Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc fai? Se gorngv meih maiv buatc Ziouv Yesu hnangv naaiv, se gorngv meih maiv duqv buatc Ziouv Yesu hnangv Baulo eix leiz, maiv mengh baeqc taux Njoux Ziouv nyei jauv, maiv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh bun meih duqv buatc Yesu, hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nor, wuov laanh mienh fai wuov dauh nyei ziangh maengc maiv gaengh maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. maiv gaengh duqv zoix yungz daaih. Se gorngv meih buatc Ziouv Yesu bun cing meih za'gengh duqv zoix yungz daaih. Mienh muoz-doic, meih nyei lingh wuonh za'gengh buatc Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen oix zuqc buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc Ziouv Yesu, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Hnangv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu. Naaiv se dongh mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Weic naaiv, weic Ziouv nyei en, Ziouv bun meih bun yie duqv buatc Ziouv Yesu. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, mienh muoz-doic, meih caux yie fai caux yietc zungv lungh ndiev mienh maiv haih duqv buatc Ziouv Yesu, maiv haih duqv njoux. Mv baac weic Ziouv nyei en, Tin-Hungh hinc Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv buatc. Mv zeiz mbuo nyei m'zing yiem baamh gen duqv buatc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh zieqv duqv, hiuv duqv, mengh baeqc. Mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing duqv buatc Yesu, gorngv Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv. O mienh muoz-doic aac, weic naaiv Baulo gorngv, weic ninh se Tin-Hungh nyei en, bun ninh duqv buatc Ziouv Yesu, bun ninh duqv zoix yungz daaih, bun ninh duqv bieqc hnyouv taux zien kuv fienx yiem ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ninh cingx daaih fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to, porv mengh taux naaiv deix jauv nqaengc yaac mengh nyei, weic zuqc ninh ganh nyei nza'hmien buonc duqv buatc jiex, duqv hoqc hiuv, duqv maaih qangx duqv buatc Ziouv Yesu, duqv zoix yungz daaih da'nyeic nzunc. Mienh muoz-doic aac, meih ni za'gengh duqv buatc Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc fai? Meih za'gengh duqv zoix yungz daaih nyei fai? Weic Ziouv nyei en meih za'gengh duqv ziangh jienv. Tin-Hungh bun meih duqv buatc Ziouv Yesu. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie sienx gorngv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, meih duqv buatc Ziouv Yesu, meih duqv zoix yungz daaih, meih duqv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv meih maiv gaengh duqv buatc Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc nor, mienh muoz-doic aac, meih maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Se gorngv meih maiv duqv buatc Ziouv Yesu eix leiz meih mv duqv sienx kaux Ziouv Yesu, mv duqv zoix yungz daaih, mv duqv hiuv duqv, mv duqv buatc, mv duqv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en yiem Ziouv Yesu daaih nor, mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx bun meih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu. Da'nyeic norm hoc-dauh, weic Ziouv nyei en bun mbuo duqv ziangh jienv. Weic Ziouv nyei en, da'yietv bun mbuo duqv buatc Ziouv Yesu. Da'nyeic, weic Ziouv nyei en bun mbuo nyei maengc maaih lamh longc. Yiem 9 yiemc mingh taux 10 yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, Yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex, yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie hnangv haaix nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Baulo gorngv nyei zingh ginx waac. Mv baac biux mengh bun mbuo buatc taux gorngv weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc maaih lamh longc. Mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc caux yie nyei maengc maiv fih hnangv. Baulo nyei maengc yaac maiv fih hnangv. Mv baac fih hnangv se dongh mbuo yiem Tin-Hungh nyei en bun meih nyei maengc, bun yie nyei maengc, bun Baulo nyei maengc maaih lamh longc. Baulo gorngv, weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx ninh hnangv nor, fungx nzengc maengc fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei en bun meih, Tin-Hungh nyei en bun yie maiv zeiz maiv lamh longc. Naaiv weic Ziouv nyei en bun meih nyei maengc, dongh maiv lamh longc nyei maengc, dongh loz-hnoi zoux dorngc zoux zuiz leih go Tin-Hungh nyei maengc goiv yienc daaih maaih lamh longc. Baulo gorngv taux ninh ganh nyei ziangh maengc, ninh hnangv nor gorngv, zinh ndaangc ninh maiv puix duqv heuc gong-zoh, maiv puix duqv benx fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai gong-zoh. Weic haaix diuc? Weic zuqc zinh ndaangc ninh se hnangv nor zoux hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo leih go Tin-Hungh zoux orqv sic, mv baac weic Tin-Hungh nyei en bun meih nyei maengc, bun yie nyei maengc cingx daaih hnangv nor maaih lamh longc. Weic naaiv Yesu cingx daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, biopv jienv aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Weic naaiv se mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, se weic Tin-Hungh nyei en. Goiv yienc mbuo nyei maengc, loz-hnoi maiv lamh longc, loz-hnoi zoux orqv sic benx zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh goiv yienc tiuv daaih. Hnangv Baulo gorngv, zinh ndaangc ninh zoux hoic jiu-baang, mv baac ih zanc ninh zoux gong weic jiu-baang. Ih zanc ninh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Ih zanc ninh mingh koi jiu-baang, ninh mingh zunh kuv fienx, mingh liepc jiu-baang, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, mienh muoz-doic. Naaiv se weic Ziouv nyei en goiv yienc ninh nyei maengc, cingx daaih bun ninh nyei maengc maiv lamh longc. Mienh muoz-doic, maiv daan Baulo nyei maengc hnangv, mouz laanh mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh mienh nyei maengc ziouc maiv lamh longc. Mienh muoz-doic aac, weic Ziouv nyei en bun meih nyei maengc maaih lamh longc. Weic Ziouv nyei en bun yie nyei maengc maaih lamh longc. Weic Ziouv nyei en bun mbuo nyei maengc maaih lamh longc. Maiv gunv mbuo maiv puix duqv Tin-Hungh nyei en, maiv gunv mbuo maiv puix duqv heuc gong-zoh, maiv gunv mbuo maiv puix duqv heuc Giduc mienh, mv baac weic Ziouv nyei en, mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc maiv puix duqv benx Giduc mienh. Mbuo nyei maengc maiv puix duqv heuc sienx Yesu nyei mienh, mv baac weic Ziouv nyei en goiv yienc mbuo, bun mbuo nyei maengc maaih lamh longc, goiv yienc mbuo nyei loz-maengc benx siang-maengc. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Weic Ziouv nyei en, Tin-Hungh goiv yienc mbuo Iu-Mienh nyei douh zong, goiv yienc mbuo Iu-Mienh nyei maengc, bun mbuo ih jaax hnoi nyei Iu-Mienh dongh sienx Yesu nyei mienh muoz-doic, meih mbuo nyei maengc, dauh dauh nyei maengc maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv loz-hnoi mbuo nyei maengc maiv lamh longc, mv baac ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu liuz, meih nyei maengc maaih lamh longc. Weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor, mbuo nyei maengc cingx daaih maaih lamh longc hnangv Baulo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, nqa'haav laai, weic zuqc ziangh hoc nor yie mingh siepv deix deix. Nqa'haav laai nor hoc dauh, weic Ziouv nyei en mbuo cingx daaih ziangh jienv. Yiem da'10 yiemc, weic Ziouv nyei en bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Weic Ziouv nyei en bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Yiem da'10 yiemc, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor, ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv, maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic aac. Weic Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv nyei en, bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Baulo gorngv yietc zungv gong-zoh ninh faix jiex, maiv gunv gong-zoh Yaagorpc, Bide mbuo fai aengx 12 dauh gong-zoh, Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo hnangv nor maaih dongh diuc hnyouv yiem ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo zunh nyei kuv fienx. Weic Ziouv nyei en Tin-Hungh bun Baulo duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, zoux gong-zoh, zoux Ziouv nyei gong, haih dongh diuc hnyouv caux Bide, dongh diuc hnyouv caux Yaagorpc mbuo aengx caux 12 dauh sai-gorx juangc jienv dongh diuc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv ninh haaix jangx maiv lamh longc, ndaangc ninh zoux hoic jiu-baang, daaux nzuonx ih zanc Tin-Hungh longc ninh dungv zoux gong gauh camv jiex dauh dauh gong-zoh. Yaac mv zeiz weic ninh ganh zoux, mv baac Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh longc ninh nyei maengc zoux. Mienh muoz-doic, weic Ziouv nyei en bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Ih hnoi meih maaih dongh diuc hnyouv nyei fai? Yiem meih zoux nyei gong, mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei gong maaih mienh camv nyei. Mbuo cingx daaih weic Ziouv nyei en mbuo haih dongh diuc hnyouv. Yiem mbuo zoux nyei gong, mv daan mbuo zoux nyei gong hnangv. Baulo gorngv, weic naaiv maiv gunv yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Dongh diuc hnyouv yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo zunh nyei kuv fienx, yiem mbuo zunh nyei doz, yiem mbuo njaaux nyei waac, maaih dongh diuc hnyouv. Aengx caux meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Aengx dongh diuc hnyouv yiem zuangx jiu-baang caux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ninh fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Wuov deix sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac dongh ninh mbuo sienx naaiv deix jauv, dongh naaiv norm kuv fienx maaih juangc jienv dongh naaiv aqv. Se haaix dauh? Se gorngv taux kuv fienx se Yesu wuov, dongh naaiv sienx. Weic naaiv, weic kuv fienx, maiv gunv yiem Baulo nyei maengc, yiem gong-zoh mbuo nyei maengc, fai yiem sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh, ninh mbuo yietc zungv juangc jienv naaiv norm kuv fienx sienx. Weic kuv fienx se weic Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv. O mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Taiv Deic-Bung, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, fai yiem haaix norm deic-bung yaac baac, weic Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei kuv fienx, dongh mbuo duqv zipv daaih, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo ziouc maaih dongh diuc hnyouv duqv nyei. Haih maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. O mienh muoz-doic, naaiv se kuv fienx, naaiv se Ziouv nyei en bun meih caux yie haih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, haih dongh diuc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv yiem ganh norm deic-bung, maiv gunv yiem ganh norm jiu-baang, mv baac mbuo juangc norm kuv fienx. Hnangv Baulo gorngv, meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei sienx fim caux yie nyei sienx fim caux Baulo nyei sienx fim se dongh naaiv, se yiem kuv fienx, se yiem Yesu daic mingh nangh daaih nyei kuv fienx. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih dongh diuc hnyouv. Maiv maaih ganh nyungc kuv fienx, maiv maaih ganh nyungc zien leiz, maiv maaih ganh nyungc njoux cuotv liuz Yesu nyei njoux en. Se gorngv hnangv naaic, mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, weic Ziouv nyei en nor, mbuo haih dongh diuc hnyouv duqv nyei. Meih ni, meih nyei sienx se dongh naaiv nyei fai? Mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei sienx fim, meih sienx nyei jauv se dongh naaiv norm kuv fienx fai? Se gorngv dongh naaiv norm kuv fienx nor, se dongh naaiv aqv, dongh bun mbuo haih dongh diuc hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Se gorngv mbuo nyei sienx fim se dongh naaiv Baulo gorngv taux naaiv deix kuv fienx, yiem naaiv buonv Ging-Sou lengc jeiv mbuo duqv gorngv taux da'yietv Ko^lin^to 15 zaang naaiv nor, dongh gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, gorngv taux Yesu, naaiv se zien kuv fienx. Gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv yiem naaiv, dongh naaiv, naaiv se Ziouv nyei en nor, dongh naaiv aqv, dongh bun mbuo duqv njoux. Ganh nyungc kuv fienx maiv maaih. Cuotv liuz Yesu daic mingh nangh daaih, cuotv liuz Yesu njoux mienh nyei maengc, maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Ganh nyungc zunh se benx jaav nyei, maiv zeiz zien leiz, maiv zeiz kuv fienx. Se gorngv mbuo maiv kaux Yesu duqv njoux nor, maiv zeiz zien leiz. Mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo cingx daaih mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh ninh mbuo sienx jienv nyei, bieqc hnyouv nyei se dongh naaiv. Weic haaix diuc ninh hnangv naaiv gorngv? Weic zuqc jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv maaih Saa^ndu^si Mienh dongh maiv sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih hnangv naaic, ninh mbuo njaaux nyei jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv bun camv dauh dongh bieqc hnyouv dorngc taux Ziouv Yesu nyei kuv fienx, gorngv daic nyei mienh daic mingh maiv haih nangh daaih. Se gorngv hnangv naaic sienx, se maiv haih tengx ninh mbuo duqv njoux. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv dongh meih mbuo sienx se dongh naaiv. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang dongh ninh jiez gorn liepc zunh kuv fienx, daauh hnoi ninh mingh njaaux zunh kuv fienx se dongh naaiv. Weic naaiv ninh mbuo nyei sienx fim se dongh naaiv cingx daaih bun ninh mbuo duqv njoux, mienh muoz-doic. Weic naaiv Ziouv nyei en, weic ninh mbuo yiem Ziouv nyei en cingx daaih bun ninh mbuo haih dongh diuc hnyouv, mienh muoz-doic aac. Mbuo Iu-Mienh jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, ih hnoi mbuo muangx nyei Ziouv nyei kuv fienx yaac fih hnangv nyei se dongh naaiv weic Ziouv nyei en, mienh muoz-doic aac. Weic Ziouv nyei en bun mbuo duqv buatc Ziouv Yesu. Da'nyeic, weic Ziouv nyei en dongh bun mbuo nyei maengc maaih lamh longc. Da'faam, weic Ziouv nyei en haih maaih dongh diuc hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, mv baac weic Ziouv nyei en, Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh duqv buatc Ziouv Yesu, duqv zorc yungz daaih, duqv maaih yietc liuz nyei maengc, bun mbuo Iu-Mienh nyei maengc maaih lamh hnamv, liuz bun mbuo Iu-Mienh maaih dongh diuc hnyouv yiem kuv fienx nyei en gu'nyuoz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Dinh hnoi mbuo aengx mangc borqv mingh yiem 12 yiemc, dongh aengx gorngv taux weic haaix diuc mbuo daic mingh nyei mienh aengx oix zuqc nangh daaih. Baengh orn. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.